Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mari bersama-sama kita merafakkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan kesempatan yang Allah berikan kepada kita pada malam ini. Mudah-mudahan akan kian meningkat iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan kian kuat keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita senantiasa mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas kita. Tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, dan antara tanda bagaimana kekuatan iman kita itu apabila mana kita banyak melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu adalah petanda bahawa iman kita kuat. Dan bagaimana petanda bahawa makin lemahnya iman kita apabila mana kita banyak melakukan kemaksiatan ataupun perkara-perkara yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itu menunjukkan bahawa semakin lemahnya iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka itu Nabi SAW menyebutkan kepada kita, iman itu terbahagi kepada dua. Sebab iman itu banyak cabangnya, tuan-tuan. Al-imanu nisfani fanisfun fi sabri. Iman ini terbahagi kepada dua, kata Nabi SAW. Satu bahagiannya adalah kesabaran kita. Dan kalau kita menceritakan berkaitan dengan sabar, tuan-tuan, sabar itu luas. Termasuk sabar dalam kita menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah, itu juga termasuk dalam pecahan iman itu tadi. Meskipun nampak ringan, kadang-kadang solat yang hanya 2 rakaat tanpa kita memiliki kekuatan iman. 2 rakaat itu, tuan-tuan, satu yang sangat berat bagi kita. 4 rakaat, 3 rakaat solat maghrib itu sangat berat bagi kita. Tetapi orang yang sabar dalam menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan merasakan kenikmatan tatkala mana dia menjalankan apa yang Allah suka, apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan penuh sabar. Dan demikian juga sabar kita dalam keadaan kita meninggalkan apa yang Allah tegah ke atas kita, yang tidak disukai oleh Allah. Meskipun orang tidak mengetahui, tuan-tuan, bila terlalu puasa, ulun tahu puasa atau telah mau mak betul ulun tahu. Kita di rumah kita masing-masing, kita tidak berpuasa misalnya ketika kefarduan kewajiban puasa yang Allah perintahkan ke atas kita, tetapi kita tidak melaksanakan. Tidak ada orang yang mengetahui, tuan-tuan. Tetapi kesabaran kita itu dalam kita meninggalkan apa yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala, dan itu juga merupakan antara bentuk pecahan iman kita. Kemudian Nabi SAW meneruskan wanisfun fi syukri, dan sebahagian lainnya ataupun bahagian lainnya itu adalah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengira kenikmatan kita, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, kita tidak akan mampu mengira nikmat Allah yang begitu banyak. Tetapi ciri orang yang memiliki iman, tuan-tuan, yang memiliki kekuatan iman, bila mana kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak banyak mengeluh dengan apa yang diberikan oleh Allah ke atas kita. Diuji kita mengeluh. Kadang-kadang diberi pun kadang-kadang, tuan-tuan, kita mengeluh. Kenapa kenapa begini sahaja? Tak unyak sama alal. Dan ini adalah petanda keimanan kita. Jadi orang yang memiliki iman itu dia akan bersyukur atas pemberian Allah Subhanahu wa taala ke atas dirinya. Yang mudah-mudahan dengan kita senantiasa menjaga sabar kita, tuan-tuan, mudah-mudahan dengan kita menjaga syukur kita, dan akan menguatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia akan menjadi yakin kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang memberi juga Allah, ya. Dan kita mengeluarkan juga sudah tentu, ya, kita mengeluarkan atas jalan Allah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan insya-Allah pada malam ini, tuan-tuan, kita akan menyambung kembali hadis kita. Begitu hadis yang ke-9, ya, pada saat ini, ya, saya tidak akan ulang balik hadis yang ke-8, sudah begitu lama, ya, kita yang berada pada hadis yang ke-8. Dan insya-Allah kita akan melihat
hadis yang berkaitan memilih yang mudah dan meninggalkan yang susah. Saya bacakan hadisnya. Lupa saya mengalu-alukan ya. Tuan Imam, barisan ahli jawatan kuasa, hadirin muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian ya. An Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu anhu qala Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa inna ma ahlakal ladzina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafahum ala anbiya'ihim rawahu Bukhari wa Muslim. Saya ulang balik tuan-tuan. An Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu anhu qala Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa innama ahlakal ladzina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim rawahu Bukhari wa Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu dari Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu anhu dia berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa yang aku larang hendaklah kalian menghindarinya, dan apa yang aku perintahkan maka hendaklah kalian laksanakan semampu kalian. Sesungguhnya kehancuran orang-orang sebelum kalian adalah kerana banyaknya pertanyaan mereka yang tidak berguna dan penentangan mereka terhadap nabi-nabi mereka. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah. Yang pertama kita melihat maraji'un hadis ataupun sumber rujukan daripada hadis ini yang terdapat dalam Sahih Bukhari, iaitu nomor hadis 677, dan demikian juga dalam Sahih Muslim yang terdapat dalam hadis yang ke-1337 ya. Jadi hadis ini diriwayatkan oleh dua tokoh hadis, yaitu Imam Bukhari dan Imam Muslim ya. Kemudian kita melihat kepada ahamiyatul hadis, kepentingan hadis ini, apa pentingnya hadis ini kepada kita. Jadi para ulama mengatakan bahawa hadis ini sangat penting, oleh kerana itu ia layak untuk dihafal dan dikaji. Jadi ulama menyatakan bahawa hadis ini sangat penting, sehingga pentingnya hadis ini ia perlu untuk kita hafal, ia perlu untuk kita kaji, perlu untuk kita fahami berkaitan dengan hadis ini, sebab pentingnya hadis ini kepada kita. Sehingga Imam An-Nawawi dia menyebutkan hadis ini merupakan dasar-dasar Islam yang sangat penting dan merupakan jawami'ul kalim, yaitu ucapan yang singkat dan padat yang hanya dimiliki oleh Rasulullah SAW. Dia menyatakan, Imam An-Nawawi mengatakan, hadis ini sangat penting. Meskipun hadis ini tidak begitu panjang tuan-tuan, matanya tidak begitu panjang, tetapi dia amat penting untuk kita fahami, amat penting untuk kita pelajari. Dan beliau juga mengatakan hadis ini merupakan jawami'ul kalim, yaitu satu kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kelebihan tersebut disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri, seperti mana dalam sebuah hadis, fuddiltu 'alal anbiya'i bi sittin. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku diberi kelebihan dibandingkan nabi-nabi yang lain dengan 6 perkara. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, u'titu jawami'al kalim, aku diberi jawami'al kalim. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa dia diberi jawami'al kalim. Apa yang disebutkan sebagai jawami'al kalim, nanti kita akan melihat serba sedikit. Kemudian juga Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan wa nusirtu birru'bi, dan aku juga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ditolong dengan rasa takut yang diletakkan di hati para musuh terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya. Ini antara 6 ya, antara kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, diberikan jawami'ul kalim. Ya. Ya, seperti mana ungkapan hadis ini, ya, pendek, ya, tetapi memiliki makna yang sangat besar yang untuk kita fahami. Dan ulama mereka berbeza pendapat berkaitan dengan apa yang dimaksudkan sebagai jawami'ul kalim. Apa yang disebutkan sebagai jawami'ul kalim, sehingga Al-Hafiz Ibnu Hajar di dalam kitabnya Fathul Bari dia menyebutkan ada 2 pandangan berkaitan dengan makna jawami'ul kalim. Yang pertama dia mengatakan adalah jawami'ul kalim adalah Al-Quran yang diberikan, yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, sebab di dalam Al-Quran itu tuan-tuan, ya, ayatnya pendek-pendek, ayatnya ringkas-ringkas, tetapi memiliki makna yang sangat mendalam ke atas kita. Nah, sebab itulah, ya, ulama berpandangan disebutkan sebagai jawami'ul kalim itu adalah Al-Quran itu sendiri. Dan ini sebagaimana, ya, dalam hadis Nabi SAW, baginda SAW menyebutkan bu'istu bi jawami'ul kalim, aku diutuskan dengan jawami'ul kalim. Maka ulama menyebutkan yang disebutkan oleh Rasulullah SAW sebagai aku diutuskan dengan jawami'ul kalim itu adalah Al-Quran itu diutuskan, ya, Al-Quran, ya, Nabi itu diutuskan, kemudian bersamanya ada Al-Quran bersama Nabi SAW. Ya, maka ulama menyebutkan jawami'ul kalim itu sendiri bermakna Al-Quran yang diturunkan ke atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia mengemukakan pendapat yang kedua. Yang dimaksudkan sebagai jawami'ul kalim itu adalah kalimat ringkas dan padat. Ya. Kalimat yang tidak panjang, tetapi memiliki makna yang padat. Nah, sebagaimana Az-Zuhri dia mengatakan, qala Az-Zuhri ma'nahu annahu kana sallallahu alaihi wasallam yatakallamu biqaulil mawjuz al-qalilul lafzi al-kathirul ma'ani. Az-Zuhri mengatakan makna jawami'ul kalim itu adalah bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam berbicara dengan kalimat yang ringkas. Ringkas. Ya. Lafaznya pendek namun banyak maknanya. Tidak semua orang memiliki kelebihan tersebut, tuan-tuan, tetapi Allah kurniakan, ya, kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril, arahannya Jibril, penyertaannya Jibril, tapi maknanya azang, tuan-tuan. Laka kadang-kadang kalau cerita sesuatu, saya maknanya nak boleh ulun fikir macam-macam. Contohnya al-qiyak, tuan-tuan. Ya, contoh, tapi alat kalau pasti tahu lakan Nabi. Contohnya lal. Dak buang aku sebenarnya yang selalu anak yang suka mekang YouTube macam-macam tentang info-info antara perkataan yang aku lawak kan sebenarnya. Apabila seperti orang yang tidak suka dengan kucing adalah anjing. Kan mukubah maksudnya, tuan-tuan. Maknanya ulun suka kai sayang asau deh saya nah. Lakina. Yang maksudnya yang suka sekeseng memang asau suka keseng. Maknanya lakinah lah, tuan-tuan. Faham oh? Nah. Orang yang tidak suka kepada anjing, orang yang tidak suka kepada kucing, dia adalah anjing. Anjing memang suka, kalau suka asing memang nuzaunya. Tapi dengan makna yang lain, boleh jadi orang, boleh jadi anjing itu sendiri. Kira-kira lakinah lah aku menjelaskan tentang jawami'ul kalim. Kalimat yang najibi, tuan-tuan, tetapi memiliki makna yang boleh kita terjemahkan, yang boleh kita artikan, ya, dengan arti yang sangat besar. Dan pendapat kedua ini, tuan-tuan, bahawa yang disebutkan sebagai jawami'ul kalim itu adalah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sendiri. Sebagaimana, ya, Abu Musa radhiyallahu anhu ketika mana dia berbicara, dia bercerita bahawa dia pernah ke Yaman bersama Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu. Maka dia mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada mereka berdua, tuan-tuan,
Apa pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dakwahilah masyarakat, berikan kabar gembira dan jangan membuat mereka lari, mudahkan dan jangan dipersulitkan. Kemudian Abu Musa al-Asy'ari, tuan-tuan, dia bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Musa dia tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, anha an kulli muskirin. Dia bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan itu jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia bertanya tentang minuman yang dihasilkan dari fermentasi penapaian, proses penapaian. Abu Musa dia bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contohnya adalah hasil penapaian madu, ya, yang disebut sebagai al-bita, ya, dan hasil penapaian gandum yang disebut sebagai al-mizu. Maka Abu Musa ditanya tentang perkara ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ya, anha an kulli muskirin, aku larang semua yang memabukkan. Sebab ketika Isa di fermentasi, ditapai itu, tuan-tuan, dia akan menjadi sesuatu yang memabukkan. Sama adalah kata tapai, minyak telawang. Ketika Isa pengak melepasi, ketika sudah melepasi satu proses, pertama dia tapai yang boleh minyak telawang. Tetapi ketika dia sudah melewati masa tempoh tertentu, maka dia akan menjadi yang kalak betak terlemabur. Maka Nabi SAW menyebutkan itu akan menyebabkan, itu adalah sesuatu yang haram, yang tidak dibolehkan, ya, ke atas kita. Tapi kalau terlepas tapai, tuan-tuan, ya, haram makmumang lebih baik terlepas tapai ala gatuk, ya, sebagai haram, ya. Kemudian setelah itu, maka Abu Musa dia berkata ke Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, ya, qad u'tiya jawami al-kalim. Ya, sesungguhnya beliau, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah jawami al-kalim. Ya, Allah berikan kelebihan ungkapan pendek. Pendek saja kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, anha an kulli muskirin. Ya, yang memabukkan itu adalah, ya, tidak boleh. Pendek saja ungkapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Itu yang disebutkan oleh Abu Musa, kelebihan yang ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, ya. Cerita tentang tapai tadi, tuan-tuan, haramlah, ya, tapai. Ya, tetapi kalau dia sudah melepasi kepada tempoh yang tertentu, Isa pengajar istilah ni tuak, masa saja alam nasik dah tapai lah talau alam kena ninyak. Beli sepengak jukat mai tempoh tertentu, maka Isa pisi telu tuak adinah seharam. Tapi kalau telu mekang Quran, tuan-tuan, sumber-sumber au kau pisi tuak haram, berarti boleh lah kena nibak sania. Tapi tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam sebuah hadis, kullu syarabin askara fahuwa haram. Semua yang memabukkan adalah haram. Walaupun tidak disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, innama tapai, ya, sesungguhnya tapai, ya Allah aku bersih dalam Quran, hadis au kau, tuan-tuan. Tetapi Nabi menyebutkan dalam hadis yang lain, kullu syarabin askara fahuwa haramun. Setiap yang memabukkan, ya, minuman yang memabukkan kita itu termasuklah tapai. Mabuk tu kalau tersebut tapai, mabuk, memabukkan, maka dia jatuh hukumnya kepada haram. Tapi tapai na lepun lah haram. Nak haram, kecuali, ya, kalau dia sudah masuk, ya, kepada peringkat yang setelahnya, baru dah haram. Tetapi kalau pinang, mabuk pinang lain, tuan-tuan. Ini lain, lan labai. Faham lan? Lainlah. Laka kalau mabuk lainlah. Ini bukan mabuk yang sengaja pegang mabuk, ataupun disebabkan sesuatu yang menyebab mabuk, seperti mana ada kandungan alkohol yang menyebabkan kita mabuk, bukan, ya. Bukan demikian, ya. Maka, ya, tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, walaupun sedikit sesuatu yang memabukkan ini, ya, dia akan jatuh
kepada haram, ya. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, ma askara katsiruhu faqaliluhu haram. Ya. Apabila benda yang banyak memabukkan, dan kalau dia sedikit sekalipun, dia tetap akan haram. Kalau kita kata jimi' lal tunyam, pernah kiram sembah nyam tuak, tunyam jimi' lal. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma askara katsiruhu, ya, apabila benda yang banyak memabukkan, faqaliluhu haram, sedikit pun tetap akan haram. Ya. Sebenarnya yang ulun selalu pesi capapek. Sembah nyam. Sebagai manusia mesti dalam kau perasaan sembah nyam. Tapi ambil sedikit pun tuan-tuan, tidak boleh. Ya. Mina anu lain, banyak lagi yang lain, yang lazat, yang baik, yang sedap untuk kita coba, tuan-tuan. Saya pernah punya numai, punya lah numai. Tapi saya dah baik, punya numai lah. Ya. Pernah punya ulau sezau, punya lah ulau sezau. Nah, itu. Jangan mencoba sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun jimi' lal bil tetap ya haram, ya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Ataupun lakat ba' menasalam, ya, seperti air ba' serbat Nabi sallam, sarbat, ya. Pernah tahu sebanding, cobalah tu nyam ba' serbat, temis nyam serbat Nabi sallam. Ba' serbat ya sebenarnya campuran daripada rempah-rempah, ya, yang dibuat sendiri. Telau sebanding lal, tapi aku rasa apa nak cuba. Atau selawayah anda telau azang-azang. Fa azang salam. Dia azang salam si temis. Agak tekiran bi azang kalau terus cuba ba temis. Temis nyebak ya, nyebak serbat. Salam. Nyebak saya. Jadi banyak perkara lain yang baik, yang halal, yang boleh kita coba, tuan-tuan, tetapi jangan kita mencoba sesuatu yang ditegah, sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita melihat kepada yang seterusnya berkaitan dengan sababul wurud ataupun latar belakang ataupun sebab hadis ini diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muslim meriwayatkan daripada Abu Hurairah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang berucap di hadapan kami seraya berkata, "Wahai sekalian manusia, telah diwajibkan kepada kalian ibadah haji, maka berhajilah." Seorang laki-laki bertanya, "Ya Rasulullah, apakah ia dilakukan setiap tahun?" Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diam hingga orang tadi mengulangnya sampai 3 kali. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menjawab, "Andai saya jawab iya, tentulah akan diwajibkan setiap tahun, dan kamu tidak akan mampu." Setelah itu Rasulullah SAW berkata, "Biarkanlah apa yang saya diamkan. Sesungguhnya kehancuran umat sebelummu adalah kerana mereka banyak bertanya dan berselisih dengan nabi-nabi mereka." Maka tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, berkaitan dengan sababul wurud hadis ini, maka di sini disebutkan ketika Rasulullah SAW dia berpidato di hadapan para sahabat Nabi SAW. Kemudian ada seorang sahabat Nabi, dia bertanya kepada Nabi ketika Nabi menyebutkan tentang haji. Dia tanya, apakah setiap tahun? Tapi tidak dijawab oleh Nabi SAW. Nabi SAW diam sehingga dia ulang pertanyaan ini sebanyak 3 kali. Ditanya lagi kepada Nabi SAW. Akhirnya Nabi jawab, "Kalaulah aku mengatakan," orang Nabi tuan-tuan, "kalaulah aku mengatakan wajib setiap tahun, maka akan wajib." Tak wajib setiap tahun. Tetapi apakah kita mampu? Apakah kamu akan mampu untuk melaksanakan? Yang sekali saja tuan-tuan pun kita tidak mampu. Maka ini yang ditegah oleh Nabi SAW. Ya. Setelah itu Nabi mengatakan, ya, maka andai saya jawab ya, tentulah akan diwajibkan setiap tahun dan kalian tidak akan mampu. Setelah itu Rasulullah, biarkanlah apa yang didiamkan. Maksudnya Nabi diam, dia tidak menjawab, takut dia akan menjadi beban ke atas kita. Biarkan, ya, jangan ditanya lagi. Ya, itu maksud Nabi SAW. Ya. Sesungguhnya kehancuran umat yang terdahulu kerana mereka banyak bertanya. Laka Bani Israel,
tentang sapi, sembah warnanya, sembah umurnya, tetapi bukan kerana ingin melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang banyak bertanya ini tuan-tuan, hujung-hujungnya dia tidak akan melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kisau laqiya ivat padunya, aibohlah ujung-ujungnya lakinah. Ya. Im sembah gi betayak, laqiya cara. Vat padunya. Eloklah. Jak dainya tuan-tuan. Contohnya gi penduk masuklah. Sembah yana. Tuan Imam. Penduk masuk, laqiya. Kau belajar riak mana? Payah. Aibohlah kau sakai. Ujung-ujungnya orang yang banyak bertanya, memang hujung-hujungnya akan demikian. Ya. Dia akan merasa terbeban. Tetapi kalau kita melakukan sahaja, kita belajar, pengak muka ilmu, muka modal, barulah keinginan. Sayang ilmu yang muka tapi dipakai. Contohnya. Ya. Demikian tuan-tuan. Ya. Berkaitan dengan orang yang banyak bertanya. Kemudian yang kedua, riwayat menyebutkan bahawa orang yang bertanya tersebut adalah Aqra' bin Habis radhiyallahu anhu. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Aqra' bin Habis bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, haji dilakukan setiap tahun atau sekali?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Sekali. Dan barang siapa yang mampu maka kerjakanlah dengan segala kerelaannya." Ini seperti mana yang terdapat dalam Sunan Ibnu Majah dalam bab fardul haji, hadis yang ke-286. Maka tuan-tuan yang dikasihi dan terahmati Allah, maka inilah antara sababul wurud ataupun kenapa hadis ini diungkapkan ataupun diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan di sini tuan-tuan, kalau kita melihat seperti mana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, biarkanlah apa yang didiamkan, sesungguhnya kehancuran umat sebelummu adalah kerana mereka banyak bertanya dan berselisih dengan nabi-nabi mereka. Seakan-akan isyarat kepada kita tuan-tuan supaya tidak banyak bertanya. Tetapi dalam sisi lain, bertanya ini merupakan antara bentuk untuk kita mendapatkan info, untuk kita mendapatkan ilmu pengetahuan. Apakah Islam ini melarang untuk kita menjadi orang yang banyak bertanya? Sebab Allah Subhanahu wa taala sendiri berfirman, "Fas'alu ahli dzikri in kuntum la ta'lamun." Bertanyalah kepada orang yang memiliki pengetahuan bila kamu tidak mengetahui. Allah mengatakan bertanya, tetapi Nabi SAW mengatakan kepada kita seakan-akan isyarat kepada kita, lu qisau. Seakan-akan sesuatu yang kontradiktif, yang kontra. Saat yang sama Allah mengatakan bertanya, saat yang lain Nabi SAW menyebutkan tidak boleh banyak yang bertanya. Dan oleh karena itu tuan-tuan, Imam An-Nawawi dia merungkai permasalahan ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah tadi, fa inna ma ahlakal ladzina min qablakum kasrahu masailihim wa ikhtilafahum ala anbiya'ihim. Sesungguhnya orang-orang sebelum kalian binasa kerana banyak bertanya dan berselisih dengan nabi mereka. Jadi Imam Anu dia menjelaskan akan dua perkara ini. Allah perintahkan kita bertanya kepada orang yang mengetahui, Nabi melarang kita banyak bertanya. Maka dia menyebutkan, Imam Anu menyebutkan ada tiga bentuk pertanyaan tersebut. Tiga bentuk pertanyaan tersebut, seperti mana dia mengatakan, di dalam syarah Matan Arba'in, pertanyaan ada beberapa macam. Yang pertama adalah pertanyaan orang awam tentang agama, seperti mana wudu, seperti mana salat, seperti mana puasa, yang untuk ibadah kita. Ini adalah jenis pertanyaan yang pertama. Maka jenis pertanyaan yang pertama ini tuan-tuan, sepatutnya ada pada setiap kita. Kalau kita tidak pandai solat, kalau kita tidak pandai wudu, kita harus bertanya, bagaimana solat yang betul, bagaimana wudu yang betul, kalau mengeput batal atau kalau terkena tahi cicak batal atau tidak, kalau kita terpijak tahi batal atau Ini perkara-perkara yang mesti kita tanya, sebab ini berkaitan dengan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Haji ang luri pun tak kena batal, batal tuan-tuan wudu. Tapi kalau pergi sembahyang mesti suci.
mesti dibersihkan, ya. Kemudian yang kedua dia mengatakan adalah pertanyaan tafaqquh fid din, yaitu pendalaman tentang agama yang tidak hanya diamalkan untuk dirinya sendiri, seperti mana qada, seperti mana pertanyaan kita tentang fatwa, yang kita bertanya juga bertanya untuk orang lain, untuk disampaikan kepada orang lain. Contohnya sembah tentang wali, kalau nikah, mesembah sah atau asahnya. Dari segi makanan kita bertanya, kata cerita tentang tentang kemerat, cerita nyitan, itu pertanyaan-pertanyaan yang kita tanya, dan pertanyaan ini termasuk pertanyaan fardu kifayah. Kita bertanya dan orang lain juga dapat manfaat daripada pertanyaan kita. Kita sampaikan kepada orang lain tentang fatwa, untuk kesempurnaan dalam kita beragama, menjalankan syariat Allah Subhanahu wa taala. Maka pertanyaan ini pertanyaan yang dibolehkan. Kemudian yang ketiga kata Imam An-Nawawi adalah bertanya tentang sesuatu yang tidak diwajibkan Allah, baik untuk diri sendiri maupun orang lain. Sesuatu yang tidak diwajibkan. Contohnya, walaupun tentang fiqh tuan-tuan, ini contoh manfaat atau soalan seperti ini. Contohnya kita berlaku pun, contohnya kita solat, kemudian di tempat solat kita bersih, sajadah kita suci, bersih, tidak ada najis, tetapi kita ikat diri kita dengan tali, kemudian tali kita disambungkan dengan anjing. Sah atau tidak solat kita? Ya, kira-kira pertanyaan bermanfaat atau dilakukan atau tidak, tuan-tuan? Ini adalah contoh bentuk-bentuk pertanyaan yang kita ada-adakan. Ya. Pengisyak. Jadi tuan-tuan, saya tutupkan di sini. Jadi ini adalah 3 bentuk pertanyaan. Jadi pertanyaan yang tidak dibolehkan, yang tidak digalakkan untuk kita bertanya, pertanyaan jenis yang ketiga yang tidak bermanfaat, bahkan tidak bermanfaat untuk iman kita, tidak meningkat pun iman kita kalau kita bertanya persoalan yang demikian. Tetapi kalau dia berkaitan dengan kesempurnaan dalam kita beragama, kesempurnaan dalam ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, maka silakan talaqi min amina, ya. Maka tuan-tuan dan kasih dan terahmati Allah, saya rasa cukup setakat ini pertemuan kita pada minggu ini. Mudah-mudahan diberi kelapangan pada minggu hadapan yang dapat berjumpa dan bersua kembali. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.